An hei si mer erëm bei enger weiderer Folg vu Let's Play Wolfenstein. Virun ons steet onse Géigner, dee musse mer kréien. Wien déi ronderëm sinn, keng Ahnung, ech weess just, dass dat do de General Strasser ass. A mir suergen dofir, dass en ni méi sech wäert amëschen. Sou, mir probéieren elo hei e bëssen Dat ass erëm sou fucking Offizéier, gell? Wou ass deen? Ok, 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 ok. Dofir ass eng Wache. Dofir ass nach eng Wache. Ok. Ok, sou. Een hu mer erleedegt, bleift nach een. Dee stoung hei, nee. Den ass weg. Wou ass deen hin? Hoffentlech huet eis kee bemierkt hei. Also et schéngt jo awer och nach gutt schläichen ze kënnen an deem Spill. Et muss ee sech just e bëssen domat befaassen. Ech mengen awer, ech sollt och net nëmmen d'Leit hei einfach iwwert de Koup schéissen. Ech sollt och e bësse kucken, wou d'Leit ronderëm da sou sinn. Ok, hei hu mer elo Gléck, hei läit en hannert Këschten. An ech mengen, mir hunn och eng gewëssen Zäit fir ze reagéieren, wa se eis gesinn. Do ass d'Offizéier. Sou. Putain, hei schénge jo zimlech vill héich Déiere gewiescht ze sinn. Wat hu mer hei? Map Operation Algenblüte. Wat ass dat do fir eng Géigend? Wat ass dat do? Do gesäit, ech ech weess net wat dat do soll sinn, ganz éierlech. Wann ee weess wat et ass, dee kann et roueg ënnert de Video posten, well mir fält net dozou an wat dat do soll duerstelle fir eng Kaart vu wat. Operation Algenblüte. Gespaant wat dat ass. Komm friess hei deene mol alles vum Dësch hei, well si hunn et jo wierklech definitiv net verdéngt. Zack, huet dat mat fir Oh du Kackhond, du, wou kënns du da lo hier? Oh Gott am Himmel. Oh, déi Hond hunn ech zwar guer net gesinn, dee schäiss Hond do. Déi domm Sau. Déi domm Sau, ech man dech fäerdeg. Ech hoffen, ech hu nach genuch Schoss fir déi Kackwaff hei. Sou, verfutti du Wichser. Ech menge mir loossen de Schalldämpfer einfach op. Ah, ech wosst, dass nach eng hänkt. Ech menge mir verschwenden och net eis Munitioun hei fir déi hei Waff, well si ballere jo anscheinend erëm schaarf duerno ronderëm, also kann ech dat jo och maachen. Ja, fal du mol do erof, wa. Ech géing mech do fir d'Frecke fir kee General vun der Welt géing ech mech do un de Rand vun, vun deem Ofgrond do stelle, gell. Déi huet all den Aarsch op. Alles vollgepompelt mat Drogen. Ja, ech kommen da schon hëllefen. For fuck's sake. Dat scho wéi en Englänner. The Courtyard. Fergus said they're in the courtyard. Need to find it and meet them there. Then we move to Death Shed. Okay. Okay. Ah, schon so Kackhond do, dass du ewech kënns. Zur Zentrale. Ech ka mir net virstellen, dass den, dass den, de BJ Blazkowicz, dass deen hei déi ganz Schëlder hei gelies kritt. Oh, wat war dat denn? Ech mengen, mir huelen eis haut déi Waff erof. Oder mir balleren einfach mol alles of, wat do steet. Komm, nëmmen drop halen. Sou, zack. Ech mengen, mir huelen eis déi hei vir. Nee, am Fong wollt ech domatter schéissen, awer. Ech mengen, dat ass net esou gutt, wann ech einfach esou ënner Schoss stinn. Komm, géi do laanscht. Sou, elo kréien ech se viséiert. Fänkt se mat Sang nach oder wat? Ah fuck, keng Munitioun méi dofir. Boah, da gëtt alles duerno, gell, ma nee, lo pak dach déi kack Waff dohinner, wou se higehéiert, an da bass de gutt. Sou, sou geet dat ganz scho besser. Oh, bring back my Barney to me. Sou, ech mengen, mir mussen emol eis d'Säite wiesselen. Sou, wou musse mir well hin? Dat schéngt mer awer elo alles e bëssen ze ruckelen, gell, hunn ech d'Gefill. Ech si mer net sécher. Sou, hei schéngt nach e Fliger vun eis ze sinn. Deen do ass et mol net esou gutt ergaangen. Bon, eis ass et net vill besser ergaangen. Komm ech hei iergendwéi eropper? Anscheinend net, hä? Wéi et schéngt net. Wou ass denn hei Kaart? Ech muss do mol dat Fragezeichen huelen. Sou, wann ee freet wat ech sou lues schwätzen, dat läit, ah läit nach en Enigma Code. Dat bréngt mer awer net vill, ech muss da iergendwéi erofkommen, ne? Da, déi do hunn och e Maschinnegewierer elo uewen, gell? Putain, wat maan ech do, wat maan ech do? Ass do virun am Maschinengewier dran, wat ech ka gebrauchen? Nee. Ech muss dach iergendwou hinner kommen. Come on! Nee! Boah, ech hu am Moment wierklech kee Plang, wou ech muss higeen, ganz éierlech. Mir sinn do. Mir musse wahrscheinlech do iergendwou dorower kommen. Wann ech weess wou dat wär, da wär et jo richteg gutt, gell? Déi mat de Maschinnegewehr do uewen, déi gi mer och op de Sack. Fir déi ze erwësche vun ënnen. Ech sprange mol erëm eriwwer, wou mer hierkomm sinn. So, hold to detach, okay. Ah, jetzt haben wir den mal drauf. Geht mir einfach. Ah, natürlich kann ich nicht so weit rüberziehen. Das hat mich ja natürlich auch gewundert. So, ah, freck doch einfach da oben, gell. So. Okay. Jetzt ass dee frou, dass wir him gehollef hunn. Déck geil. Oh, bring back my Barney to me. So, wéi komm ech do eropper? Hallo? Wéi e Beam? Soss geil einfach op mech, ne? Aarschlach do. Vun dat soll mer do erover geil. Ah, do. Okay. Ah, okay, so. Go to church every Sunday? Yeah, what, you ain't got churches in England? You ain't got no priests there? Yeah. Well, the Nazis sort of, sort of bombing them at the moment, so it's a bit of a problem. Edward, Blondie, you're up! Ah, dee Stull gehäit mäin Aarsch ze deet esou wéi. Ah, fick de Pater. So, an hie fält wahrscheinlech erof, dat kéint ech mer nach gutt virstellen. Nee, mol net. Cool. Ech wëllt wëssen, wou mer ze dru sinn. Ja, ass no wee. Sou, ech sinn e Mann, ech packen dat. Jo, natierlech falen ech bal erof. Sou. Schéi gemaach. Ah, natierlech. Ah, jo. Also, no sou engem Fiels misst et scho bal eriwwer sinn, nee? Ah, wat kënnt elo? Oh what the fuck. Oh my god. Oh my god. Wat leeft hei? Oh fuck, wat leeft elo? Hitzegrab. Oh fuck, mir mussen hei raus, okay. Oh fuck, ech mengen. Oh fuck, gell. Oh fuck, wat leeft hei, gell. Sag emol hei en Nazi-Experiment, dat ass jo mega krank, gell, wat hei leeft. Enigma-Code fonnt, gutt, dat bréngt ons awer net weider hei. Hien huet säi Bee gebrach. Jo, ech weess net wat der wëllt, dat ass schwanne gell. Dat ass kee fucking Schlëssel gell. Oh Gott, dach do ass een. Oh fuck, nëmme raus hei Jongen, nëmme raus hei. Fuck. Loosse mer hie leien dran oder wat? Ah, mir hunn Zermatte, gutt sou, gutt sou. Zermatt, nëmme raus hei, nëmme raus hei. Oh, fuck. Scheit. Wou si mer hei gelant? What the hell? Oh what the hell, gell? Ass do e Mënsch dran? Oh, gefällt mir guer net, gell? Geh weg vu mir, eklegt Véi do. Do sëtzt wierklech e Mënsch dran. Maach mech fäerdeg, gell? Boah, putain, gell? You're kinda sucking me, bitch. Au, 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 jetzt hab ich richtig gefreckt, gell? Oh, sie hat gekillt. Gott sei Dank. Oh fuck, sie haben den Kapp zermalmt. Super Soldaten, guck uns dat mol un. Is a new breed of super soldiers engineered by General Deathshead himself. They are created from human subjects. After going through a chemical therapy, their bodies are surgically enhanced with steel and cybernetics and increased in bulletproof armor to purify the human subject's killer instinct. Its brain is degenerated into a more primitive stage, making them erratic and Ah, ok. Hire Kapp, hir Virstellungskraaft ass zeréckgesat ginn, dat heescht, dass se wierklech nëmmen nach un d'Ëmbréngen denken an net emotional sinn a sou e Schäiss, gell. Putain, gell, wat hei Zeene ronderëm lafen. Maach mech fäerdeg. Wéi geet der, Kolleg? Packs et? Ah, hie schéngt och net méi ze packe, gell. Oh fuck. Oh, hätt ech ganz Midi-Pack nach net gesinn. Oh, dat ass net lecker, wat do rausgefall ass. Oh, wéi gëtt der elo? Also, mech kann net méi vill iwwerraschen elo hei. Oh mäi Gott, do ass e jo. Oh fuck. Oh fuck, oh fuck. Oh fuck, wat maache mer elo? Fuck du Wichser, du Blöden. Aarsch do. Oh what the hell, wat leeft hei? So many times I lost count. So long since I practiced my English. It's a dying tongue. You? I've seen you before. Oh, I like you. Such a resilient specimen. With you, I could do great things. Oh, I like the eyes on this one. Don't you fucking touch him! I like yours too. Not this one. Somebody broke it already. It's a shame. Blazkowicz, help me make a choice. In your opinion, which one of these two varieties would best support my research? I have inadequate room for samples. Should you decline my appeal, I shall have to put a scalpel to both of them and we'd be here all day. I'll make matters simple. All you need to do is look to the one you would have me dissect. Oh mäi Gott, mir mussen ons entscheeden, wee soll stierwen. Go on, Captain, make a choice for me. Hien ass e gudde Kolleg vun eis, den aneren ass een, dee. Oh putain. Ech huelen hien. Deet mer leed. Yes, an astute selection. Young, Deet mir leed. unspoiled, fresh tender samples, fatty tissues intact. You will save me, won't you, sir? I know you can do it. Sir! Fuck. General Deathshead. Today he's teaching me a lesson. I've seen suffering and death. People maimed and tortured. Thought I'd seen it all. But I'd never seen true cruelty. Until now. Count to four. Inhale. Count to four. Exhale. Oh. Auf Wiedersehen. Auf Wiedersehen. I'm gonna try something. You'll know what to do. Oh fuck, wat méchs de do mat him? Sou schéin drënner gefuer, fuer futti du domm Sau. Oh fuck, wéi maan ech dat lo? Ah fuck, ma dann sou. Oh Gott. Komm hëllef mer, hëllef mer, hol mech aus den Handschellen eraus. Dat do sinn zwar bëlleg Handschellen, gell, leck mech am Aarsch. Putain, do sinn se awer wëlleg anzehalen, leck mech am Arsch. Putain. Ah, ech muss esou séier wéi méiglech un den kommen, okay. Okay, eraus hei. Oh, fuck. Oh shit. Wolfenstein, The New Order. Dziewięć tygodni? Tak, Wciąż nie znamy jego tożsamości? Przez dziewięć tygodni nikt go nie szukał? Nikt, panie doktorze, nie. Nie mogę usunąć okłamki. Tylko pogorszyłbym jego stan. Tak, panie doktorze. W takim razie trafi do zakładu psychiatrycznego. Nic nie możemy zrobić. Mózg jest uszkodzony. Tak. Ma jajecznicę z mózgu. Tak, panie doktorze. Jajecznicę. Czekałam na ciebie tak długo. Obudził się. Zaufaj mi, mamo. Po prostu twoja córka ma tajemniczą moc. Tato! Haben Sie noch Fragen? Wkrótce to wszystko się skończy. Zostawię cię teraz przy oknie. W świetle. Strange sensation. Trapped in my body. Not blackout. I'm losing time. Sometimes the seasons change in the blink of an eye. I'm having trouble with my thoughts. They dissipate like a scent on the wind. But it's getting better. Here's what I know. I'm in Poland. A hospital. No, an insane asylum. She's the head nurse. That's her father. Shrink. And her mother. Some type of pharmacist. They run the place, I reckon. Sometimes Christmas. Sometimes birthdays. And sometimes Nazis come. They leave with patients in shackles. Like it's Death's Head's personal candy store. And the shrink raises hell and all, but in the end, he signs. No choice, I suppose. And I've seen all this. Good folks made powerless. I'm alive because of these people. I'm getting better. Because of her. Her name is Anya. She takes good care of me. She takes care of everyone. She holds this place together. Supposed to be married by now, but hasn't happened. Wir schließen diese Einrichtung. Ihre Dienste werden nicht länger benötigt. Da kein Grund, mühselig zu werden, Doktor. Sie haben zufriedenstellende Arbeit geleistet. Weitermachen. Przestań! Nie! Pomocy! Pomocy! Nie! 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 Morderco! Jesteś przeklęty! Was hier vorgeht, die haben einen Offizier bei der Befehlsausführung Unser Befehl lautet nicht, die Betreuer zu töten. Keine Ahnung. Bringen Sie den Keller. Soll der entscheiden. Komm on! Arschlöcher! Nazi scum. Anya, where'd they take you? Legs are like jelly. Fingers feel numb. Mother of all headaches. Sou, an do si mer jo weidergaangen an der Zäit. Anscheinend 1960. An ech géing soen, no deem klengen Intro hei verabschide mer eis bis déi nächst Kéier. Ech soen iech Merci fir d'Nokucken an Ciao. Ech freeë mech drop weider ze maachen.